Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon iani gitalgipa video-ona aro ia Twin Brennerson channel-ona. Da·alni video-de na·simang thumbnail-o nike nien ma·sigen, maidakgipani gimin anga tariatna gita sienga. Na·simang thumbnail-on nikmanaha. Beben an·ching mija re·anggimin batanggimin somoirango salrango nikrikna gita man·aha. Je student-rangan jorasa student-rang an·tangko nike gipake ku·dime, ku·dim chotchote ong·gija dake mina social media platform-ona an·tangko viral ong·atahachim. Iani bidingon ia me·chikni gumitang adita sak YouTuber-rangona call-ko ka·atenba ia video ong·gija dakgipa viral ong·gimin video-ko remove ka·e galchina gita request ba mol·molanikoba dakataha. Iani chu·gimik video-ni details-ko ma·sina gita skangode anga ia video-ni description-o on·atenga. Na·simang ia video angni on·atgimin link-o napangemna visit ka·ena gita ba grongena gita man·gen. Oe ong·chongmota. Da·o ia video-ko angni nie nike ma·sirikani gitade, ia me·chikni gumitangni chanchiani gitade, chinga YouTuber-rangkosa biara gisik sa·dikenga, na·simangan viral ka·a. Kratcha·atenga angni nosari dakgiparangkoni bini miksongani ong·enga. Uni gimin ka·sara brother-rangan angko mol·molatenga. Chinga YouTuber-rangde camera songgenggengmina nang·ni area-chi ba ia school campus-chi re·angede ka·sapae shooting ka·ri dongja. Indiba bisong ripeng skaonin, student gandaonin, chatro chatri skaonin, bisongni indake ku·dimaniko ku·chotaniko shoot ka·emingna saoban bisongonin Facebook-ona upload ka·ate roa. Ianonikosa baditaba sak YouTuber-rangde niksoa joljolan haida indake dingtang dingtang YouTube channel-rango wate roaniko dakskaa. Uni gimin anga batanggimin re·anggimin somoio angni video ge·sa tariko aganatengachim. An·chingni A·chik songsalo ba A·chik society-o indake ong·gijakba nanggijakba kamrangko an·ching mikkangchide social media platform-o upload ka·emingna indake sanaba kratcha·aniko jaksi chikaniko ra·bajaode nambatgen ine anga mol·molatengachim. Maina iara chigipa togipa ong·ja, mikrona nina nitogipa ong·ja. Maina iako nie rogen. Angade video tarie ikode aramse seng·gnangan man·achim. Bik daken angaba notification-ko man·soachim. Indiba anga ia video-ko nikon anga second saba ni nija, anga skip ka·e kataia. Maina angni gisik ka·tongo bilongena chaktopgija ka·onanga aro kratcha·chaka ia video-ko nikon. Anga tarinan sikja ia video-ko. Maini gimin tarigen? Ia mikrona ninapgipa ong·ja, ia nitogipa ong·ja. Uni gimin tarina sikja. Indiba haida na·simangni saoba da·o angni ia video-ko tariatani gimin chakenga ia manderangni chanchichatnaba donga. Indiba angni chakja. Bate sandi bikit bikit ka·onangan dakba student-rangko. Indiba jeba ong·china, walja ga·ting gelmanjok, achak kori chamanjokmo, kratcha·oba rasongsiba wade badiangmanjok. Indiba da·o ia gumigipani aganani gitade, chinggira dakgipa YouTuber-rangko je video-kon chinga batanggimin somoio bisongni ong·gijakba kamrangko chinga upload ka·achim, uko bia remove ka·e galchina gita aganenga. Chingade 100% ku·chakenga, remove ka·e galatna gita da·on chade aramse man·gen, aro ka·ba ka·jok chingade remove. Anga an·tangde ong·ja, angade ia video-ko tarija da·o mamang anga aganatmanjok na·songna. Indiba angni ripengskarang jerangan ia video-ko tariachim remove ka·aha, bang·batan. Indiba kattade iasa, a·bachenggipa bisongni nike ku·dima ku·chota dakmiting somoio, a·sel obosta ong·mitingo jean iko Facebook-o viral ka·achim, ia Facebook page-oniko delete ka·ja ong·ode, chinga YouTuber-rangni iko delete ka·e galani mamung lap dongja. Dongkugen ode, nikkuaigen manderang. Uni gimin skanggipa angni aganatani ia Facebook-onikoba delete ka·e ba remove ka·e galna gita nanga. Uni gimin angni iano mol·molatani mikkangchi an·ching indake ong·gijakba kragijakba video-rangkode beben upload ka·jaode namgen. Maina gumitang ong·e, mamatang ong·e, adatang ong·e angaba kratcha·chaken. Da·o ango dedrang sakgittam donga, me·a bi·sarara. Angaba kensoenga, mikkangchani dedrang mai ong·gen. Namgipa bibalo janggi tanggipan ong·genma, ong·gijakba ramachi re·gipan ong·genma. Anga kensoenga, aro anga bi·chakenga. Jehoba Isol iani dedrangrangko namgipa gadango nama choron bibalo janggi tangna na·an on·bo. Nang·ni bilchi uamangko dakchakbo. Namgipa chadambe, nang·ni jakkaltogipa chadambe ong·atbo ine angaba bi·enga. Uade nang·ni gumigipani ba mama adani ge·etani giminde ong·jawa, ukode chingaba ma·sichakenga. Maina darangba an·tangni demechikba ong·bo, depanteba ong·bo, nosariba ong·bo, jongsariba ong·bo, uamangni je chi·rea re·batede an·chingara ja·rikpaede bisongko an·ching correction ka·na gita man·ja. An·chingni bisongkode ma·sienga, skul re·angenga. name poraienga, name class-o bak ra·enga inesan an·chingde ma·sia. Indiba, ua konao noksiko gonggio, mittino, srik mittino bisongni ong·gija kam ka·arangkode an·chingde beben ma·sija. Nang·ni iako remove ka·na aganatani beben 100%-an right donga. Maina kratcha·chakgen da·nang na·aba gumeko ong·e, angaba an·tangba kratcha·chakgen. Angni nosarigipa, jongsarigipa indike dake, namgijagipa kamrangko ka·a ong·ode. Sawa kratcha·chakjawamo. Uni gimin nang·ni iako beng·atani gimin, chingo YouTuber-rango request ka·atani gimin angni gisik ra·o ka·dongmingchina angko mitela. Chinga ra·chaka, chinga remove ka·e galchongmotgen. Mipal palsana mikchi ong·jana gita chol ma·mitingon krenge poraibo ine beben sawade ro·ong dokeba an·ching oliba je hajira kam ka·eba an·chingni dedrangko, an·chingni jongadarangko an·ching poraiatenga. Indiba indake poraiatako isap gijaan an·chingni dedrangara ba an·chingni jonggiparangara, an·chingni saba gri tangarangara ong·gija rama chisa re·angskaenga. Nama bewalo janggi tangani pal. Doctor ong·angbo, engineer ong·angbo, saoba pilot ong·angbo, inesa an·chingni dedrangko, an·chingni jongadarangko an·chingde uamangni chu·sokgipa namgipa gadango janggi tanganiko nina siken an·chingde dakchakenga. Indiba da·ororo an·ching nikna gita man·enga. Mijangma an·ching nikatna gita man·a, sakgni student-rangko ong·gijagipa, kragijagipa gitrangko ring·e iaban bisongna skang mangmang an·tangko social media-o indike viral ka·aniko. Ikoba chinga YouTuber-rang shooting ka·ja, re·ange camera songgilgile shoot ka·ja, bisong an·tangnikoba ripengskaonin viral ka·ata. Uni gimin angni nisoenggipa sakantiko mol·molatani. Hai an·chingba iandakgipa video-rangko mikkangchiba Facebook-onikoba ong·jamaina, Instagram-nikoba ong·jamaina, saniba post ka·ako nika ong·ode, batesa an·ching ia video-ko rasong remove ka·e galbo, iara krama, inesa an·ching beng·ataibo. Indiba iko nikjoljolan joljol YouTube channel-rango dingtang dingtang indike social media-ni platform-rango viral ka·jaode nambatgen ine angaba iano angni chanchianiko on·atpaa.